Bonjour et bienvenue dans l'émission Brève de poésie. Je vais vous présenter aujourd'hui le recueil Au risque de la lumière de Michel Diaz et Léon Bralda, publié aux éditions Alcyone dans la collection Surya, dirigée par Sylvain Arabeau. On voit les gravures aussi qui illustrent. Il s'agit d'Icare en acrylique sur toile de Sylvain Arabeau. Il s'agit donc d'un dialogue en terre de poésie entre Michel Diaz et Léon Bralda. J'ai pris le parti en fait de vous lire tout le commencement de ce dialogue, la première partie de Michel Diaz et la réponse entre guillemets de Léon Bralda. Il va, figure d'ange, dans cet ailleurs qui lève. Il va plus loin encore, comme chair accomplie dans la fugace nuit. Homme penché sous le poids de l'énigme, il va. Entame un long voyage, porte les heures à prédire aux lèvres du destin. Homme œuvrant sous les lentes lumières du cœur, prenant mesure du ciel immense, rêvant tout au-dessus, parlant au vent qui lèche l'herbe neuve, quand son pas lentement s'efforce de durer. Homme du seuil et de la terre ouverte, il passe assurément. Il passe dans les sillons obscurs du monde, fin de croire ce que soleil exauce, ce que clameur exhume. Passe et doute du peu de certitude qui cogne sous ses yeux. Il parle d'une voix libre d'aller dans l'aube de ses mots et d'écrire un secret aux pages du chemin. C'est un chemin de croix, de pierres épigées, de clous jetés à la gueule d'un monde qui ne se souvient pas. Voici qu'il va plus loin, près des feux morts et des saisons anciennes, qui le laissent aller son chant dans la ferveur étale des genêts et des ronces, en cet endroit où l'âge sue d'un reste d'existence. Voici qu'il passe encore, maillant au poids de sa jeunesse l'aridité du silence. On l'entend marmonner un fragile matin, bafouiller quelques peurs et quelques souvenirs aux lampes du rivage, ânonner d'anciens noms que la pierre a creusés. C'est un ange dans le matin donné. Il marche sur l'herbe tendre de la mélancolie, arpente l'heure bâtie de gorges sèches, de bouches anémiées. Et pourtant parle encore. Parle d'une voix d'ange, fragile flux de lèvres qui lève au feu du jour. Étrange est cet écho qui fleure à la lumière. Quand l'horizon accueille le fruit de son murmure, il charrie l'ombre jusqu'à ses pas venus. Mais c'est d'espoir et de bonheur que brûle le demain. Et ce serait comme jeter un pont. Il parlerait d'une voie de rivage apparue. Et ce serait miracle d'y trouver, pour le jeu, la rivière charriant l'âme d'un vieux pirate, sabrant l'or des fontaines, et l'opaque des cieux, le reflet soupçonneux d'un nuage accroché au faîte des clochers, le foisonnant murmure d'ombre sous le figé des arbres brûlant à la surface. Il parlerait, comme parle le vent frémissant dans cette aube conquise aux terres du lointain, cris de pierre jetés, lente métamorphose des mots qui crissent, cassent, craquent. Homme du temps rêvé, il viendra se coucher dans l'ombre du langage, dans l'orge du langage. Attendra que le blé monte haut sous nos yeux, que la rose soulève les fragrances du vivre. Il écrira peut-être ce que lumière source, ce que reflets abreuvent au gosier de nos soifs. Il sera de ce temps fluide qui colle à nos semelles et dicte un devenir d'éternels amours et de bonheur fuyant. Heureux cet homme des basses terres où l'heure tisse un funèbre destin. Heureux cet homme dont la parole habite les lames d'une saison.
cet arpenteur du doute qui peine dans l'effort, qui porte haut sa jeune étoile et ses poussières de croyance. Heureux celui qui vient, par les routes ouvertes, avec ce peu de temps conquis, ce moindre jour qui saille, ce fruit en devenir derrière les bâtisses. On devine déjà ce qui vient de chuter au pas des murs, ce qui rampe et s'accroît à l'arrière des vitres, ce qui prie sous les voûtes, dans le sang des vitraux et la sève des croix. Le feu a pris juste en dessous des toits. Il forge à blanc les façades du rêve et se recueille enfin. Ô feux éphémères qui lèvent inexorablement aux portes des chapelles, cet homme va dans l'encombre des mots jusqu'à ses jours anciens. Il doute de la blessure que les siècles ont portée. Il passe parmi les siens, dans le fragile et laborieux matin des hommes. Heureux ce fils d'humain qui va par les rives du temps, dans l'accomplissement du monde et les fausses rumeurs. Heureux cet homme nu, heureux d'être cela qui habite le doute et dont le pas se perd dans l'herbe matinale. Heureux parmi la pierre étale qui chuchote l'absence, parmi l'obscure réponse du temps qui éparpille, qui fracasse, équarrit la jeunesse, ne veut laisser au rêve qu'un battement de ruines, qu'un feu de douve noire, qu'un broyat d'heures humaines gisant sous le verrou du cœur. Heureux cet homme qui écrit la lumière aux lampes des croyances, alors que ses pieds foulent une terre épuisée où le Dieu pleure ce qui n'est plus qu'obscurité. Heureux celui qui se refuse au désespoir. Je saute quelques pages. Est-elle encore un voyageur qui marche le long des voies ferrées et scrute un horizon de marbre et de lichen? Il parle bas. Il chuchote un espoir pour un ciel oublieux qui cherche en vain, au ventre de ses nuits, l'usage des saisons. Il marche en ce creuset des jours anciens, tel un homme vivant au risque de la lumière. Il va, comme on va, par les rues insolites, heureux d'être passant aux fissures du songe. Voilà, c'était la première partie de cette lecture. Et donc, les textes qui sont en regard. Il va, portant ce feu nocturne au destin de fumée, dérobant un soupçon de clarté à chaque aube qu'il passe, et l'offrant sans compter aux oiseaux des hasards. Tant pis si ses pieds cognent sur la pierre, si bâillent ses chaussures, seuls valent les rares extases que paye, pour prix de l'être au monde, une verticalité difficile à prouver. Il a, au bout des doigts, ces parcelles d'aurore, par quoi tout recommence et par quoi tout s'éteint dans les jours indigents, ce qui fait de la mort un prétexte à renaître pour un perpétuel étonnement. Il est possible que devienne une force l'aveu de sa faiblesse, que s'épuise son sang dans l'aubier de ses doutes. Possible, encore, que sa fièvre d'innocence délivre un ferment de beauté, que se perde sa voix entre abîme et lumière, entre le non d'une défaite et le oui d'un espoir. Il va sur ce chemin balayé de cendres nomades, suivant par la pensée quelques flamèches folles, dérouté souvent de lui-même comme quelqu'un sous le soleil des jours trébuche sur l'énigme de cette ombre qui le précède. Il voudrait parler d'une voix qui découse encore du temps, lentement, ce qui ombre son âme ou lui pèse. Œuvrer à ce qu'elle devienne, enfin, une chose légère, ombelle ou feuille qui s'incline sous la lèvre de l'air. Présence au monde à peine perceptible en sa presque existence.
comme le sont les mots de l'ange à l'oreille de qui consent à lui offrir ses larmes. Il parlerait, et ce serait comme jeter un pont, quelques secondes à peine entre deux solitudes, rendre aux roses leur vérité, rendre plus évidentes les traces du fugace, rendre leur sens aux impasses de la durée. Pour sauver un instant la mémoire du naufrage lointain de l'enfance et de l'erreur ceux qui l'oublient, ou qui ne savent plus qu'en notre scène originelle, la terre séparée du ciel, dans les eaux matricielles, souvenir aphasique de la prime blessure, se rejoue chaque fois pour chacun toute la genèse des mondes. Les mots de sa parole, il le voudrait, ce seraient ces cailloux de rien mais qui gonflent ses poches, semés sur les chemins de ses intimes déambulations, quelque chose effleurant le blanc au bord de quel abîme, comme l'on avance en aveugle dans l'amitié des herbes et des arbres, dans le pur silence d'un livre dont les pages jamais écrites ont gardé le secret. Le voilà qui boite parfois, allant son existence, alourdi de ce temps qui colle à nos semelles, repoussant de l'épaule la pénombre du monde où s'ouvrent des chemins semés de signes infinis. Pourtant, depuis toujours, il marche, le regard au-delà de lui-même, pour se soulager de l'errance, et assurant sa vue pour assurer son pas, déposant son empreinte sur l'argile des jours et allant, comme va le tracé d'une vie qui peine à se comprendre à travers fêlures, saccades, cassures et précarité. Il va, irrésigné à son incomplétude, et débrouillant une géographie comme altérée de brume, dans l'approximation des lieux et des repères, où des marcations et contours lui semblent toujours contestables. Parfois, noue amitié avec un amandier, en pleurs, ou un cyprès en feu avant de les quitter, comme on marche vers le lointain, pour entendre ou voir quoi, quand le lointain demeure et qu'il est la seule patrie. C'est pourtant là, devant, peut-être, ou plus loin, quelque part, une improbable lune dans un ciel opaque, déesse d'une solitude étoilée de chagrin, une blessure dont la larme tremble et tombe, avec la pluie du doute. Une larme que l'on dirait abreuvée à la nuit d'infinie solitude et à la détresse des hommes, à une promesse meurtrie de confuses amours et de bonheur fuyant. Heureux celui qui va parmi ce qu'on devine encore de prière, ces colombes brûlées de soleil qui divisent la nuit du jour, éparpillant l'oral mince de leur gorge. Heureux le spectateur inconsolable de ces rixes d'oiseaux de proie. Clamens in deserto, comme on va par sables et dunes, parmi tant de sements blanchis par la lumière, affrontant cette haleine de four à chaud qui harcèle ses pas, qui va sous le très noir couteau d'une heure où les perles de sang meurtri lui tracent un chemin. Son oreille est ombrée de silence, son regard balaie l'étendue, scrute jusqu'au fond l'horizon avec un œil de cendre, un regard qui, dans la lumière, se perd comme un appel avalé par le vide, se cogne à un ciel sans écho, et à son bleu de faille, sa féroce innocence où se noie sa pensée. Il va, en ce temps triste, le plus pauvre du monde et le plus sombre aussi. Se dit que jamais nuit plus noire ne s'appesantit sur la terre, et que jamais la pauvreté comme la mort, qui savent rendre l'homme à la vérité de lui-même, ne furent autant bafoués comme le sont encore, en bordure d'abîme, le monde, la vie, l'amour. C'est par ceci étroit sentier du vivre, par la terre épuisée de ses cris, qu'il ne peut que se dénuder, à couvert, sous la basse futaie des jours. Parfois sa langue tombe,
et se débat dans son trou de salive, et s'étrangle sa voix dans l'arrière lumière de la douleur sur le versant nord des saisons. La pluie alors ruisselle sur les mots et s'incruste dans ses souliers des relents d'herbes froides et de pierres mortes, quand les nuages descendus, coupant la crête, déposent au flanc des collines, le long des grandes vignes, une sueur de nuit et les reliquats d'un soleil qui cède au lendemain, sa roue exténuée. C'est qu'il ne peut parler, en cette jonchée d'heures, qu'avec les lèvres écorchées et la laine infectée des victimes de tous les crimes. Mais il sait qu'il y a, quelque part, comme un souffle, dans le suspens de l'horizon, une fuite parmi les branches, une éclaircie d'oiseaux, une chevauchée printanière d'insectes, un enchevêtrement de sève aux tissus des racines, quelque chose d'un feu qui soulève sous le sommeil des chaumes, comme un hennissement proche une aube sans visage, sans nom, dont on ne sait rien des promesses, mais qui n'aurait pas dit son dernier mot. Il le sait, comme il sait bien aussi qu'il n'y a d'autre profondeur aux choses que celle qui se donne à voir parmi les signes du réel, dans l'éblouissement radiant de son immédiate révélation, au point de son midi aveugle, au sommet foudroyé de l'instant. Il sait cela encore, celui qui lentement marche le long des berges. Le mystère du monde est gravé à même sa peau, dans le creux de ses paumes, sur la joue timide de l'aube, de l'eau, du ciel, du vent, sur l'épaule de l'arbre, au revers de ses feuilles. Voilà, c'était la seconde partie. Au risque de la lumière, très beau recueil de Michel Diaz et Léon Bralda, publié aux éditions Alcyone. Je vous remercie pour votre écoute et votre fidélité, et vous donne rendez-vous pour une prochaine émission de Brève de Poésie. Au revoir.